żyjemy w świecie, który tak naprawdę nas rozprasza wszystkim. Manipulują nami i próbują wyciągnąć z nas pieniądze, wykorzystując, uwaga, światło. Jak tym światłem manipulować, żeby osiągnąć pewnego rodzaju efekty? Coraz więcej spędzamy czasu w zamknięciu. Wpływ światła jest tak ogromny i on może pomóc moim Bo pracownikom. często pracujemy w zbyt ciemnym środowisku. Jest takie przekonanie mylne, że światło czy też oświetlenie ma za zadanie tylko doświetlić daną przestrzeń. I tyle. Wpływ tego światła jest na tyle duży, że po prostu czują się spokojniej. Dołącz do przygody, w której zadbasz o swoje zdrowie. Poznaj partnerów naszego kanału. Hemp King, Biozdrowy i Biowen. Odkryj produkty konopne, zdrową żywność z czystym składem i suplementy diety bez zbędnych dodatków. Linki do naszych partnerów znajdziesz w opisie pod filmem. Gościem dzisiejszego odcinka jest Emil Piotrowski, widz naszego kanału. Doświadczony specjalista do spraw oświetlenia i certyfikowany trener Dialux Evo. Jego misją jest szerzenie świadomości na temat znaczenia odpowiedniego oświetlenia w naszych przestrzeniach życiowych. Pokazuje, jak istotne jest odpowiednie oświetlenie w projektowaniu wnętrz, jak wpływa ono na nasze samopoczucie, komfort, efektywność pracy oraz zdrowie. Cześć, z tej strony Grzegorz Kusz, witaj na kanale. Dziś moim gościem jest nasz widz, Emil Piotrowski. Cześć Grzegorzu, witam serdecznie. Cześć Emil, ty jesteś ekspertem od światła. Zacznę bardzo mocno takim pytaniem, czy to prawda, że korporacje manipulują nami i próbują wyciągnąć z nas pieniądze, wykorzystując, uwaga, światło? Tak, dokładnie. Tutaj możemy zwrócić uwagę przede wszystkim na barwę światła, tak? Na to, w jaki sposób światło jest w stanie odzorować kolory, tak? Bądź przy użyciu po prostu optyki w świetle, tak? Czyli powiedzmy możemy zaakcentować dany przedmiot na danej półce, tak? Myślę, że wszyscy już wiemy, bądź przynajmniej spotkaliśmy się z taką teorią, że produkt umieszczony na odpowiedniej półce, tak? Przyciąga bardziej naszą uwagę niż inny produkt, który na przykład leży gdzieś tam na tych niższych elementach półki, tak? Światło tak naprawdę poprzez swoją optykę jest w stanie przykuć naszą uwagę. I teraz zobacz, wyobraź sobie taką sytuację, że wchodzisz na przykład do sklepu monopolowego, jakiejś powiedzmy, no nie wiem, wyższej klasy, tak? I poprzez odpowiednią barwę, na przykład ciepła barwa, tak? Czyli bardziej w żółta wpadająca i odpowiedni kąt, na przykład światło skierowane jest na dany produkt, jakiś whisky bądź coś innego. Wchodząc, ty automatycznie skupiasz wzrok w tym kierunku. Więc istnieje szansa, wiadomo, to nie jest 100%, ale istnieje szansa na to, że ty tak naprawdę zdecydujesz się na ten produkt, niż na inny produkt, który leży nawet obok tego produktu. Więc to jest świadome działanie. Innym dobrym przykładem jest, na pewno byłeś, czy ty, czy ktoś z twojej rodziny w McDonaldzie. Byłem, rzadko bywam, ale czasami tak. Zdarza się, każdemu się zdarza. Ale o tym świetle nigdy nie myślałem. Co tam jest podświetlone w takiej... No zobacz, wchodzisz sobie do takiego McDonalda, powiedzmy, tak? Czy zadałeś sobie pytanie, czy w ogóle kiedykolwiek zwróciłeś, jaka barwa światła panuje w tego typu przestrzeniach? Próbuję sobie przypomnieć. Wydaje mi się, że tam jest tak nawet przytulnie, jeśli chodzi o to światło, że jest to tak podświetlone, że najbardziej są podświetlone chyba frytki. To wszystko, co tam się smaży, tam jest największe światło. A jeżeli chodzi o salę wejściową? Kurde, tego nie pamiętam dokładnie, ale tam jest drewno. W ogóle samo wykończenie McDonalda tak. jest drewno. Rzadko bywam, więc nie pamiętam aż tak, więc światła nie pamiętam. Teraz coraz częściej są jeszcze takie kąciki, powiedzmy, gdzieś tam dla dzieci, można sobie usiąść i tak dalej. Tam ta barwa jest faktycznie ciepła. To tak. Tak? Czy sobie dzieciaki tam bawią się, czytają. Taki plac zabaw. Dokładnie. Natomiast jeżeli chodzi o samą salę wejściową, czy generalnie jeżeli chodzi o fast foody, to tam panuje barwa albo neutralna, tak? Albo jasna, czyli powiedzmy 4-5 tysięcy kelwinów. Tak? W tej sali, gdzie się zjada już. Tak. Jaki to ma cel? O co chodzi? To jest fast food. Masz wejść, zakupić coś szybko, zjeść i wyjść. I kolejna osoba. No tak, i kolejna żeby miejsce zwolnić. A teraz zobacz przeciwny przykład, tak? Czyli powiedzmy wchodzisz do jakiejś drugiej restauracji. Jakie tam warunki panują, jeżeli chodzi o oświetlenie? No jest na pewno inaczej. Często są świece. Przytulniej. Masz się poczuć dobrze, są świece, masz tam zostać. Tak? No bo możesz z karty po prostu dobierać kolejne i możesz siedzieć nawet 3 godziny, nikt cię nie będzie wyganiał. Właśnie o to chodzi. Bo ty będziesz tym klientem, oni będą po prostu próbowali na ciebie wpłynąć tak, żebyś ty możliwie jak najdłużej został, jak najwięcej wydał i tym samym biznes się kręci, tak? Okay. Także to są 2 typy, tak?
Tutaj trzeci typ już wspomniałem właśnie, czyli na przykład mamy typową sprzedaż, jakieś półki sklepowe i tak dalej. Czyli znowu pozycjonowanie produktu na półce, to jest pierwsza sprawa, za której się dość dużo płaci, bo to jest inna sprawa. I do tego jeszcze właśnie nakierowanie odpowiednią oprawą oświetleniową na ten produkt, żeby jeszcze dodatkowo przykuć twoją uwagę, bo żyjemy w świecie, który tak naprawdę nas rozprasza wszystkim. Mamy telefon, tak? Mamy jakieś sprawy prywatne, coś się dzieje, ktoś dzwoni, ktoś SMS-uje, jakieś social media i tak dalej. Więc korporacje coraz częściej szukają możliwości na to, żeby ta nasza uwaga jednak była skupiona chociaż na sekundę. A to powoduje pewne dodatkowe procesy w naszej głowie, które pośrednio wpływają na naszą ostateczną decyzję zakupu. Jak to wygląda w sklepach na przykład z ubraniami? Bo często się nawet mówi o tych lustrach, gdzieś w przymierzalniach, to też tam jest stosowane? Tak, tam będzie to stosowane jeszcze w innym aspekcie. Mianowicie lustra to jest jedna sprawa, bo o tym też się szeroko mówi. Natomiast będzie się stosowało oprawy, które mają za zadanie reprodukować kolory dużo wierniej niż powiedzmy oprawy, czy powiedzmy lampy, które mamy w domu. Tak? Czyli zakładasz powiedzmy, no nie wiem, jakiś ciuch, tak? Patrzysz, super, w lustrze wyglądam, bo to lustro też tak przekłamuje. Światło dodatkowo podbija. O, kolor czerwony na przykład jest taki aż soczysty. Tak? Kupuję. W ciemno, super się czuję, super wyglądam. Wychodzisz, albo w domu już przymierzasz, albo gdzieś wychodzisz, może na randkę, albo gdzieś i nagle ten kolor wygląda blado. Albo inaczej. Czyli można światłem spowodować tego typu zabiegi, że dany kolor wygląda bardziej soczyście niż w realiach tak naprawdę jest. Trzeba by chyba z ubraniami kupić jeszcze to lustro w komplecie do domu i sobie też powiesić, żeby chociaż ten humor był lepszy. Emil, w kontekście światła my nagrywaliśmy już odcinki z Sebastianem Kilichowskim, trochę w innej części, można powiedzieć, tej specjalizacji. I Sebastiana znacie. Ty dzisiaj jesteś u nas pierwszy raz, więc chciałbym, żeby cię poznali nasi widzowie. Więc powiedz mi, skąd u ciebie wzięło się to, że ty dzisiaj siadasz i masz taką wiedzę, zaraz się też przekonacie, że tej wiedzy jest dużo, dużo więcej, bo kilka jeszcze tematów dzisiaj będzie. Skąd się to wzięło? No bo Sebastiana historię znamy, twojej jeszcze nie. Czysty przypadek tak naprawdę. W zasadzie w okolicach roku 2014, bodajże to był luty, jeszcze wtedy mieszkałem w Polsce, ale sytuacja ekonomiczna i w zasadzie brak jakichś obowiązków skłoniło mnie do wyjazdu za granicę, tutaj do Wielkiej Brytanii. Traf chciał, że trafiłem na firmę, która zajmowała się produkcją oświetlenia. Był to duży producent oświetlenia w Wielkiej Brytanii. I to była moja druga praca, tak naprawdę, bo z tymi papierami, które uzyskałem w Polsce, okazało się, pomimo tego, że zawód ekonomisty, bo mam tytuł magistra ekonomii, istniał w Wielkiej Brytanii, więc był odpowiednik. Nie było potrzeby nostryfikowania żadnych dokumentów i tak dalej. To wszystko było. Papiery były w języku angielskim i tak dalej. Zderzyłem się ze ścianą. Po prostu firmy, do których wszedłem, do których aplikowałem, czy też pośrednicy, powiedzieli mi wprost, tych papierów po prostu nie uznajemy. Więc musiałem zacząć od początku. Od jednej do drugiej firmy w końcu właśnie, tak jak powiedziałem, wylądowałem u producenta oświetlenia. 2 lata przepracowałem na produkcji, także jakby znam proces od podszewki. Następnie nadarzyła się okazja i próba podjęcia tak naprawdę przeze mnie pewnych działań i spróbowania po prostu dostania się do działu projektowego. I na marginesie, nie wiem na ile to jest prawda, tyle po prostu słyszałem na tamten moment, ale byłem pierwszym Polakiem, który się dostał do biura wtedy. I też otworzyłem drzwi dla innych, czyli się da. Czyli pewien stereotyp tutaj udało mi się obalić. I w zasadzie w momencie, kiedy się już dostałem do działu projektowego, zafascynowało mnie to na tyle, że po prostu chciałem wiedzieć więcej. I każdego dnia gdzieś tam dodawałem więcej od siebie. Po mniej więcej 2,5 roku w dziale projektowym udało mi się już dojść do stanowiska kierowniczego, czyli miałem pod sobą kilka osób, kilku projektantów, którzy byli odpowiedzialni za środkową część Anglii. Natomiast ja dodatkowo obsługiwałem w zasadzie wszystkie projekty międzynarodowe. Czyli moja wiedza, oprócz tego, co się stosowało w Wielkiej Brytanii,
wykraczała także poza Wielką Brytanię i obsługiwaliśmy takie tereny właśnie jak Emiraty Arabskie, Australię, Nową Zelandię, Norwegię, Szwecję, Europę generalnie. W zasadzie większość świata poza Stanami Zjednoczonymi i Kanadą, no bo tam jakby inne regulacje wchodziły. Oczywiście tych obowiązków było dużo i nie chciałbym tutaj zanudzać twoich widzów. Natomiast summa summarum w 2020 roku podjęliśmy z żoną decyzję o powrocie do Polski. I to był ten pamiętny rok. Myślę, że wszyscy pamiętają. W jakim miesiącu wróciliście? W marcu. W marcu, no to idealnie. Jednym z lotów do domu. Okay. Także też tutaj mam pewne wspomnienia w związku z tym eventem. Natomiast dzięki mojemu zaangażowaniu i mojej pracy, też pewnemu podejściu do tej pracy, tak? Pewnej etyki, miałem możliwość pracy zdalnej. Czyli będąc w Polsce, mając jakąś tam własną działalność gospodarczą, byłem w stanie pracować zdalnie dla tego samego podmiotu. Około jeszcze mi tu zajęło 3,5 roku taka praca, czyli łącznie plus minus 10 lat doświadczenia. Jakby całe moje doświadczenie z branżą oświetleniową odbyło się w Wielkiej Brytanii, tak? Czyli szkolenia wewnętrzne plus szkolenia zewnętrzne w organizacjach zrzeszające branże oświetleniowe, które są uznawane na całym świecie. I całe szczęście, że pracowałem dla świadomego producenta oświetlenia. Ponieważ tych producentów jest masę. Co to znaczy świadomego? Świadomego. Wiedzieli, jak światło działa, wiedzieli, jak tym światłem manipulować, żeby osiągnąć pewnego rodzaju efekty. Oczywiście w tym dobrym spektrum. I przede wszystkim chcieli sprzedawać produkt premium i taki produkt sprzedawali. I to nie było tylko oświetlenie, tak? Tutaj skupiali się głównie na tak zwanej kontroli oświetlenia. Czyli oświetlenie reagowało na ilość światła dziennego, potrafiło ci dać, powiedzmy, wykres graficzny, tak? Zużycia przestrzeni, czyli na przykład zastosowanie oświetlenia jako produkt, który pokazuje ci wykorzystanie na przykład przestrzeni sal wykładowych w uniwersytetach w Wielkiej Brytanii. Czyli tam było na zasadzie, że te sale były po prostu podnajmowane, no i często było to nieefektywne, bo ktoś zabukował, nie skorzystał, a to była duża sala, można było to wykorzystać lepiej. Oni wyszli z produktem, który nomen omen oświetlenie, które powodowało to, że można było po prostu zobaczyć zużycie przestrzeni. Oczywiście bez nazwisk i tak dalej, RODO tutaj musiało oczywiście też być, ale generalnie było widać, jak przestrzeń była użytkowana co do godziny. Więc można było wykorzystać oświetlenie w tym kierunku, tak? Jakby aspekty tego oświetlenia były różne, więc mogłem czerpać z tej wiedzy, mogłem ją poszerzać i wykorzystać po prostu później we własnym doświadczeniu, tak? Mhm. No twoje doświadczenie i zainteresowanie się tym tematem na pewno dzisiaj będę chciał wykorzystać w tej rozmowie, bo Sebastian już tu był, teraz jesteś ty i ja pierwszy raz wtedy zrozumiałem, że to ma znaczenie, jakie światło nas otacza. Oczywiście. Przecież ten temat się dopiero w Polsce pojawił kilka lat temu, przynajmniej ja to zauważyłem, a wcześniej wydawało mi się, że to nie ma znaczenia, czy tu jest żarówka tak zwana jarzeniowa, pamiętamy to, jeszcze w wielu miejscach to jest, czy właśnie jakieś białe światło, czy inne, a szczególnie w Polsce jest to istotne, no bo przecież tego światła w ciągu roku jest bardzo mało. No i to jest inna kwestia, że mieszkając tu w Polsce my musimy się często doświetlać właśnie będąc w domu, bo jest po prostu o 15 i ciemno. I powiedz, jak ty to widziałeś? No bo byłeś w też Anglii, gdzie nie było dużo słońca, byłeś na północy jeszcze bardziej, no i tam ludzie też ta depresja przez brak światła. Jak to działa? Jak ty przez te lata faktycznie analizowania tego, jak to światło manipuluje na nasze zdrowie, co ty zrozumiałeś i jakie zmiany zrobiłeś na przykład w swoim życiu? No bo wtedy byłeś tylko w pracy, a później zrozumiałeś pewnie, że to ma ogromny wpływ na twoje zdrowie. Przede wszystkim na to, co zwróciłem uwagę. W zasadzie byłem wdzięczny troszeczkę, że wylądowałem w tej Anglii. Dlaczego? Bo Anglia, i to też mało się o tym mówi, projektując oświetlenia, tak? Bo tym też się zajmuję, stosujemy pewne normy, tak? Pewne wymagania. Tyle, powiedzmy, natężenia powinno być tyle tutaj, takie pomieszczenie, uwzględnienie pewnych aspektów i tak dalej. I to jest taka baza. I te normy tak naprawdę powstają w Wielkiej Brytanii, dopiero później są kopiowane na Unię Europejską, a później Polska, jeżeli je przetłumaczy, to są w Polsce. Bądź nie tłumaczy i po prostu takie angielskie normy są przyjmowane. Natomiast bardzo się mało mówi o tak zwanych najlepszych praktykach. Czyli dokumentach, takich instrukcja obsługi, krótko mówiąc. Czyli masz, powiedzmy, norma podstawowa do oświetlenia wewnętrznego, która ma plus minus 60-70 stron. No,
Niewiele, jakaś taka niewielka książka, tak? A najlepsza praktyka, tak? Która opisuje na przykład stricte oświetlenie w biurach, 300 stron. No to jak to ma się jedno do drugiego, tak? To już zaczęło mi coś tutaj, dawać do zrozumienia, że coś jest więcej. O co chodzi? Są po prostu organizacje w Wielkiej Brytanii, które zrzeszają zarówno projektantów, producentów, architektów, jakby wszyscy, którzy biorą udział czynny w tej branży, tak? Oni siadają, analizują wszystkie przykłady i na podstawie tego po prostu opisują, dopisują, rozszerzają tą myśl. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, patrzą właśnie na odpowiednią barwę temperaturową, bo na przykład, tak jak tutaj wspomniałeś, kraje skandynawskie, Norwegia i tak dalej, oni cierpią na niedobór tego ciepłej temperatury barwowej, tak? I tam na przykład stosowanie opraw o odpowiedniej temperaturze barwowej, tej niższej, tak, tej cieplejszej, jest pożądane. U nas w Polsce na przykład stosuje się średnio 4000 kelwinów, tak? Na przykład Niemcy w branży przemysłowej stosują 5000 kelwinów, czyli bardziej zbliżona do naturalnego światła, tak? Ale teraz znowu musimy się skupić, no bo nasze życie się zmieniło, tak? Coraz więcej pracujemy, tak naprawdę. Coraz więcej spędzamy czasu w zamknięciu. Myślę, że tutaj nie odbiegnę szybciutko i daleko od tematu światła naturalnego, tak? Czyli znowu w okresie powiedzmy wiosny, lata my czujemy ten przypływ energii. Dostępność tego światła jest ogromna, tak? Tak. To nie podlega dyskusji. W momencie, kiedy przychodzi w tym momencie jesień, zima, często osoby popadają w depresję, bądź taki zimowy marazm i tak dalej, tak? Więc skoro światło naturalne ma na nas taki wpływ, to dlaczego światło sztuczne miałoby nie mieć? I to jest podstawowe pytanie, tak? I teraz wykorzystanie tego toku myślowego, tak? Czyli zastosowanie odpowiedniej barwy temperaturowej w odpowiednim czasie pory dnia spowoduje to, że wytworzymy więcej melatoniny. Będzie nam się lepiej spało. Tak? Nasz cykl dobowy. Tylko nie w pracy. Dokładnie. Powinniśmy się skupić na tym przede wszystkim, ile pracujemy, gdzie pracujemy, do czego będzie przeznaczona ta przestrzeń, tak? W której pracujemy, czy w ogóle pracujemy. Więc to może być wykorzystanie właśnie technologii oświetlenia, ułożenie odpowiednich opraw o odpowiedniej optyce, bo to jest coś, co ja w Polsce zauważyłem. Bardzo często stosuje się oprawy, które nie są przystosowane na przykład do biur. Dlaczego? Bo mają w taki sposób rozpraszają światło, że na naszych ekranach, monitorach zaczyna być to światło odbijane. Często nie widzimy, co się dzieje, tak, w skrajnych przypadkach, co powoduje znowu wytężamy wzrok, tak? Nasz wzrok się w tym momencie bardziej męczy. W długim terminie, tak naprawdę, w długim okresie powoduje to tak naprawdę wpływ bezpośredni na nasze zdrowie. I to jest jeden z wielu aspektów, na które wpływ ma dobrej jakości oświetlenie. I nie tylko jako produkt, ale także jeżeli chodzi o ilość użycia tego produktu oraz rodzaj produktu użytego w przestrzeni. Dużo jest tych szczegółów, ale myślę, że to jest istotne. Właściciele firm, którzy projektują biura, którzy remontują swoje firmy albo budują, są coraz bardziej świadomi. Widzimy to, że te firmy też przyciągają pracowników różnymi benefitami. Zawsze można coś jeszcze więcej wymyślić. My przecież też podpowiadamy, że możecie zrobić metamorfozę finansową dla swoich pracowników, co ostatnio robiliśmy w jednej dużej firmie i były niesamowite efekty, ale też pracownicy byli bardzo, bardzo zadowoleni. No i się okazało, że oni mówią, wow, tego nigdzie nie widzieliśmy wcześniej, więc myślę sobie, że to, co ty teraz mówisz, to też jest jakaś informacja do właścicieli firm, którzy mówią, o kurczę, to ja nie wiedziałem, że wpływ światła jest tak ogromny i on może pomóc moim pracownikom. Jeśli ja na przykład tą część, mówiąc kolokwialnie, oleję, to ci pracownicy będą zmęczeni w tych biurach. Jak ja będę, to oni będą pracować, ale jak ja wyjdę, to oni będą się zastanawiać tylko, no źle mi jest tutaj, po prostu to światło na mnie, może oni nawet, ci pracownicy nie mają wiedzy, nie mają świadomości, że to światło sprawia, że oni są mniej produktywni, że oni źle rozmawiają, że oni nie sprzedają, są mniej skuteczni. I myślę, że to jest dobra informacja tutaj, którą rzucamy, że to ma ogromny wpływ. Ale zobacz, mi się wydaje, że ja nie muszę tego udowadniać, albo ty, tylko możemy dać taki prosty przykład. Zobaczcie, jak lecimy na wakacje, albo lecimy w inną część świata, nawet nie w ciągu tych ciepłych miesięcy w Polsce, tylko widzimy, jak tam się ludzie zachowują, nie? Zobaczcie, ostatnio byłem na Cyprze, byłem na Gran Canaria, to my
uznaliśmy, że nawet zwierzęta się uśmiechają. Ja patrząc na psy i na koty, ja mówię, zobaczcie, one są nawet bardziej zadowolone niż w Polsce. I wszyscy mi tam potwierdzili, że tak jest, że oni byli w Polsce i nie dość, że ludzie się inaczej zachowują, to zwierzęta też się inaczej zachowują. Dlaczego? Bo tam cały rok, Gran Canaria przykład, tam cały rok było ciepło i cały rok było światło, cały rok było słońce. Więc jak to ma taki ogromny wpływ, to ja sobie pomyślałem, wow, to jak człowieka zamkniesz w biurze, bez dostępu światła i jeszcze ze złym oświetleniem, bez dostępu słońca i jeszcze ze złym oświetleniem, no to jak on ma dobrze pracować? Słuchaj, dam ci inny przykład. Na przykład mamy dom opieki społecznej, jakiś prywatny. O kurczę, no to będzie, I teraz to zobacz, będzie grubo, co? Pierwsza sprawa, normy oczywiście tam zakładają jakieś tam poziomy i generalnie projekty są wykonywane zgodnie z normą. I tyle, czyli to minimum. Natomiast warto zwrócić uwagę, tak jak wspominałem tutaj w prywatnej rozmowie, na najlepsze praktyki, tak? Czyli sprawdzić, z jakimi dolegliwościami ci pacjenci, tak? Ci użytkownicy przestrzeni są, czy potrzebują może wyższego natężenia oświetlenia i czy może nie warto zastosować tak zwanych opraw z cyklem dobowym. Co to znaczy? Że oprawa automatycznie będzie dostosowywała w ciągu doby swoją temperaturę, czyli zacznie od 3000 K, wejdzie w 4000, 5000, czasami 6500 i później po 14 zaczyna, powiedzmy, to wszystko opadać. Powoduje to, że użytkownicy tej przestrzeni, tak, mają ten cykl dobowy w miarę wyrównany, bądź wpływ tego światła jest na tyle duży, że po prostu czują się spokojniej, tak? Lepiej się czują w tej przestrzeni. Inny przykład, wpływ oświetlenia na twoją konkurencyjność. Nie wiem, masz, powiedzmy, gabinet dentystyczny. Nikt nie lubi chodzić do dentysty. Ja lubię. Jesteś wyjątkiem. Mam dobrą dentystkę. A, chyba że tak. Wchodzisz sobie do takiego gabinetu i przede wszystkim chcesz się czuć dobrze. Czyli ta recepcja musi być dobrze doświetlona, musi się czuć w niej swobodnie. Musisz czuć, że jesteś zaopiekowany. Tak? Wchodzisz do gabinetu i pierwsze, co widzisz, jak siadasz na fotelu, światło w oczy i czujesz dyskomfort. I teraz, czy nie lepiej było zastosować odpowiedni oprawek, która zmniejsza ten dyskomfort tobie, a z drugiej strony poprawia ten komfort pracy specjaliście? Na przykład wchodzisz do gabinetu, niech ci robią koronkę albo cokolwiek innego. Przecież oni muszą mieć dobre światło, które pokazuje, że ten kolor jest taki, a nie inny, bo nie chciałbyś wyjść z żółtym zębem. Więc znowu wracamy do światła. Jesteś gotów spotkać się z nami na żywo? Wielka październikowa konferencja Agent Specjalny i Przyjaciele to wydarzenie, którego nie możesz przegapić. Wiedza z zakresu zdrowia, gospodarki i finansów prosto od najlepszych ekspertów. Będzie konkret, będzie merytoryka, a przy tym okazja do poznania świetnych ludzi. Chcesz więcej? Wybierz bilet EDU, jeśli stawiasz na intensywny program, praktyczne warsztaty i rozwój w każdej dziedzinie. Bilet premium to coś dla Ciebie, jeśli marzy Ci się kolacja z prelegentami i jeszcze większa dawka inspiracji. A może wolisz klasyczny bilet standard, solidne wykłady i wieczorne afterparty, które na pewno na długo zapamiętasz. Nie odkładaj na później, kup bilet już teraz i przeżyj to na własnej skórze. Będzie moc, będzie wiedza, będzie networking, jakiego jeszcze nie widziałeś. Do zobaczenia. Ale podałeś przykłady, o których my w sumie nie myślimy teraz nawet w rozmowie, że wydaje nam się, światło dotyczy firm, korporacji, jakiegoś McDonalda czy galerii handlowej. Mnie to nie dotyczy, no ale wróciłeś do domu i powiedziałeś, że jak w domu się czujemy, że chcemy odpocząć w salonie i ma być inne światło, w kuchni powinno być inne, bo też na inne rzeczy tam zwracamy uwagę i szafki robią ciemność. W biurze na przykład powinniśmy mieć inne, bo tam pracujemy, ale znowu w sypialni, gdzie śpimy, też powinno być inne światło. Dokładnie. Więc to nie jest tak, że kup po prostu 100 żarówek czy 20 lamp i załóż wszędzie, bo to przecież nie ma znaczenia i tak będziemy tam tylko mieszkać. To jest tak niesamowite. Podałeś przykład DPS-ów, czyli domów opieki społecznej, chyba tak? Tak mam na myśli. To wiesz, co mi się przypomniało? Szpitale. Tak, szpitale. A śmieciarki przeszły, jak sobie pomyślałem, jak tam to wszystko wygląda. Opowiedz trochę o szpitalach, jak wygląda tam światło i czy ktokolwiek tam analizuje, żeby to oświetlenie po prostu sprawiało, żeby ci ludzie szybciej wychodzili, szybciej zdrowieli. Wygląda to różnie. Teoretycznie wszystko powinno być zgodne z normami, każda oprawa powinna mieć odpowiedni atest w zależności od przestrzeni, którą projektujemy, tak? Bo innego oświetlenia użyjemy na przykład w sali operacyjnej, o innych aspektach, a innego na przykład w tych salach, tak? Generalnie, tak jak Ci powiedziałem, stosuje się taką zasadę, że albo to 4000K, czyli 4000 Kelvinów to jest taki standard i to jest taka barwa neutralna, tak? Natomiast
szczególnie w publicznych szpitalach, jakby tylko jest brane minimum. Czyli stosujemy 4000K, stosujemy to, co powiedzmy bezwzględnie minimum nam norma mówi, jest wszystko zgodne, wszyscy się podpisują, jest ok. Jeżeli to są prywatne kliniki, to już zaczyna się myśl taka, jak tu konkurować. Więc ty byś chciał, tak mi się wydaje, gdybyś miał taką potrzebę, pójść do takiej kliniki, w której ty byś się czuł lepiej, w której regeneracja postępowałaby lepiej, czyli ten może cykl dobowy byłby zachowany, tak? I w której czułbyś się zaopiekowany. I to jest naturalne, tak? Ty wybierzesz automatycznie coś takiego, takie rozwiązanie, aniżeli pójść na przykład do innej, nawet prywatnej kliniki, która tego nie stosuje. Tylko znowu, musimy mieć świadomość, że istnieje coś takiego jak cykl dobowy. Że istnieje coś takiego, bo jesteśmy bombardowani informacjami. W komórce mamy światło niebieskie. W oprawach, które nawet tu są zastosowane, mamy światło niebieskie. I teraz to nie jest tak, że ono jest złe w każdym aspekcie naszego życia, w każdym momencie. Tylko za dużo tego światła w ciągu dnia, oczywiście rozciągniętego w czasie, powoduje właśnie znużenie, powoduje właśnie depresję, powoduje właśnie przebodźcowanie dodatkowe, oprócz tego, co mamy w życiu, tak? Więc musimy sobie zdać sprawę, że w momencie, kiedy właśnie wchodzimy w tą naszą oazę, dom, powinniśmy w odpowiednich miejscach, szczególnie tam, gdzie śpimy, zadbać o to, żeby w możliwie najlepszy sposób zredukować to światło niebieskie, tak? Żeby przyzwyczaić nasz organizm, że to jest ten moment, kiedy powinniśmy się wyłączyć, kiedy powinniśmy się wyciszyć. Ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest tak, że wchodzimy powiedzmy godzina 18 i już super, wszystko jest zrobione i tak dalej. No żyjemy w takim świecie, a nie innym, zawsze mamy jakieś bodźce, prowadzimy firmy, prowadzimy jakieś zajęcia, mamy życie prywatne i to nigdy tak nie jest. I tutaj to, co wspomniałeś o Sebastianie Kielichowskim, rozwiązanie, które on stworzył, naprawdę może pomóc, tak? Naprawdę może mieć wpływ na to, w jaki sposób nasze ciało reaguje. Bo przebywanie w takim świetle dzień w dzień, które jest nieodpowiednio skorelowane z tą naszym cyklem dobowym, może powodować do takich może prozaicznych jakby efektów, jak zmiana naszego metabolizmu. Czyli nasz organizm może reagować inaczej nie tylko na światło, czy poprzez światło, ale także na to, co jemy, w jaki sposób to trawimy, w jaki sposób się czujemy, czy mamy większego doła, czy mniejszego, czy nasze oczy są zdrowe. Tak? Tych aspektów tak naprawdę zdrowotnych tutaj możemy pociągnąć bardzo wiele. Wyobraź sobie, że Sebastian Kielichowski wygrywa przetarg i wszystkie szpitale, a idźmy dalej, wszystkie szkoły, zobaczcie, wszystkie szkoły, gdzie często jakieś jarzeniówki nawet jeszcze są takie mrugające żarówki długie i tam są dzieciaki przez wiele godzin, przez 6, 7, 8 godzin, 5 dni w tygodniu. I wyobraźcie sobie, że zdrowe żarówki są montowane we wszystkich szpitalach i we wszystkich szkołach. Tak na początek. Seba, może ktoś tutaj nas słucha i w tym kierunku. O, jeszcze idźmy dalej i telewizory zostają ściągnięte ze wszystkich szpitali, z tych sal, bo ludzie i tam na przykład wszędzie wchodzą rośliny, wszędzie mają jakieś kwiaty, no i może tam coś być, może tam być na przykład rzutnik, no bo rzucone światło na ścianę jest zupełnie inne, bo nie promieniuje w kierunku oczu, można oglądać, ale zupełnie inaczej. Jakieś projektory, a nie telewizory ogromne, więc takie zmiany już by szły w tym kierunku, żeby faktycznie ludzie w Polsce lepiej się uczyli w lepszych warunkach, mówię o dzieciakach, i szybciej wychodzili ze szpitali, no bo nikt nie chce w tym szpitalu długo leżeć, jeśli wraca do tego zdrowia. No to dobra, to jest moje takie idealne marzenie w tym temacie. Wejdźmy trochę do twojego domu. Jeśli ty jesteś specjalistą i zajmujesz się tym i wiele widziałeś, wiesz jak stosować, jak wygląda twój dom, to na pewno takiego pytania nie planowałem, ale teraz mi wyszło. Jak u ciebie te dobre praktyki są zastosowane w domu? No bo o firmach mówiliśmy, o szpitalach, ale pewnie wielu nas ogląda i mówi, okej, to co ja mam zrobić w domu? Jasne. Mając to, co mam. Kowalski. Co ja mogę zrobić, mając właśnie salon, sypialnię, kuchnię albo dom większy? Jak u ciebie to wygląda? Oczywiście, musimy sobie zdać sprawę, że nie każdy ma albo budżet na to, tak? Albo możliwości, wiedzę, ale także nawet nasz dom może mieć już jakąś instalację elektryczną, która jest i musimy się po prostu do niej dostosować. Jakieś oprawy, które są. No nagle nie zaczniesz dziurawić, powiedzmy, sufitu i... Ale te najważniejsze, kluczowe miejsca, gdzie jesteśmy na przykład najczęściej, albo dzieciaki nasze są najczęściej i chcemy chociaż od jednego miejsca zacząć. Tam, gdzie na przykład pracujemy, albo tam, gdzie śpimy, od sypialni. Myślę, że najważniejsze to jest przede wszystkim zadbać o odpowiednie natężenie oświetlenia tam, gdzie pracujemy, bo często pracujemy w zbyt ciemnym środowisku. Czyli znowu wytężamy wzrok
powodując w długim terminie oczywiście obciążenie tego wzroku, no i efekty zdrowotne, tak? Dalej idąc. I to też kosztuje, bo później musimy zadbać, iść do specjalisty, sprawdzić, co się dzieje, zadbać może o jakieś okulary korekcyjne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc przede wszystkim w miejscu pracy zadbać o odpowiednie natężenie, ale także i dostępność światła dziennego, bo to światło dzienne jest najlepsze, to światło słoneczne jest najlepsze, więc nie każdy ma taką możliwość, tak? Bo to może być, nie wiem, może pracować w piwnicy, mieć po prostu swoje jakieś takie lokum, które po prostu ma i tego dostępu światła dziennego jest mało. Tak. Jeżeli mówimy o sypialni, to na pewno zadbać może, nie wiem, o jakimś dualistycznym podejściu, czyli powiedzmy w ciągu dnia, tam gdzie faktycznie musimy doświetlić, stosować żarówki może o zmniejszonym świetle niebieskim, ale w ciągu okresu wieczornego faktycznie stosować żarówki, które eliminują bądź faktycznie minimalizują to światło niebieskie, tak? Na pewno wchodząc do pierwszego lepszego sklepu z oświetleniem, z żarówkami i tak dalej, patrzeć właśnie na te parametry, czyli sprawdzać, czy ta żarówka faktycznie ma 3000 kelwinów, czy ma 4000 kelwinów i pomyśleć, gdzie tą barwę możemy zastosować, tak? Czyli cieplejsze tam, gdzie faktycznie powinniśmy redukować liczbę światła niebieskiego i tak dalej. Wiadomo, żarówki takie na przykład jak Sebastian Kielichowski oferuje, uważam, że cenowo są i tak super dostępne, byłyby najlepsze. Ale tak jak powiedziałem, tak samo moje mieszkanie nie jest do tego przystosowane, bo najlepiej byłoby mieć wydzielony pokój, sypialnię, zamknięte i tam może zastosować wtedy takie żarówki. A realia wyglądają tak, że żyjemy w takich mieszkaniach, a nie innych, że często są przejściowe i na korytarzu mamy temperaturę barwową taką, w pokoju mamy taką i to się wszystko miesza. Więc na pewno świadomość w pierwszym etapie, czyli zadbanie o tą wiedzę, ja nie mówię jakąś techniczną, podstawy, już da nam przewagę nad tym i już da nam możliwość wykorzystania jej i zastosowania jej w praktyce w naszym środowisku. A jakby kolejne etapy, na przykład właśnie zakup odpowiednich okularów, przystosowanie naszej przestrzeni do tego, żeby możliwie wykorzystać w pełni, zmaksymalizować ją w kwestii oświetlenia, to jest druga rzecz. Tylko to jest proces. To się nie dzieje z dnia na dzień. To nie jest tak, że wchodzisz do Castoramy, kupujesz i już super jest wszystko i następnego dnia w ogóle się wysypiasz i jesteś w ogóle gotowy do działania. No to tak nie działa. Myślę, że to, co zostało zaniedbane przez ostatnie 2-2,5 roku, bo poniekąd byliśmy zmuszeni pracować zdalnie, większość z nas, na pewno było obarczone tym, że nie zadbaliśmy o odpowiednie natężenie oświetlenia w naszej pracy. Słyszę bardzo często, że masę ludzi po tym okresie po prostu musiało zadbać o wzrok poprzez zakup okularów, bo coś się pogorszyło, bo już ten wzrok nie działa tak czy inaczej. Więc znowu, w pierwszej kolejności na pewno zadbać o natężenie, a w drugiej kolejności skupić się właśnie na w miarę oczywiście możliwości wyrównaniu tego rytmu dobowego. Emil, przejdźmy jeszcze na kwestię finansową, no bo mówimy na kanale o zdrowiu i o finansach, więc finanse tutaj w kontekście oświetlenia też myślę, że warto poruszyć, tym bardziej, że te rachunki za prąd u nas nie są coraz tańsze, tylko coraz droższe i myślę, że wszyscy to już potwierdzicie. Jak w temacie doboru oświetlenia, czy w ogóle budowy instalacji elektrycznej, jeśli w domu coś robimy, to zbudować, żeby faktycznie wykorzystywać to mądrze i nie płacić za dużo. No, ja mówię, że w domu faktycznie to robimy i mówimy, tu jest małe, tu się nie będę interesował, bo to jest przecież tylko instalacja w domu, ale widziałem też po różnych kalkulatorach, że to też ma znaczenie, ale jeśli ktoś ma firmę, jeśli ktoś ma biura, jeśli ktoś ma firmę produkującą i jest właścicielem jakiejś fabryki, to też tam widziałem u znajomych, jakie tam są rachunki, więc naprawdę jest z czego urywać i to są naprawdę rachunki w kwotach kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie i więcej. Jak ty z twojego doświadczenia mógłbyś doradzić w tym temacie? Znaczy przede wszystkim zahaczyłeś tutaj o dwa aspekty, czyli faktycznie ten domowy, w którym tak naprawdę wszystko zależy od naszego budżetu, tak? Więc myślę, że tutaj to, co wspomniałem o świadomości zdrowotnej, świadomości powiedzmy doświetlenia pewnych części naszego domu i to można zrobić relatywnie tanio bądź po kosztach. I drugi aspekt, czyli albo powiedzmy te prywatne apartamenty, które są już wysokiej klasy, tak? Ktoś ma po prostu pieniądze na to, żeby powiedzmy wdrożyć pewnego rodzaju elementy rozwiązania, bądź też firmy, tak? I teraz
mówi się o tym, że dobrze skrojony projekt oświetleniowy potrafi naprawdę wpłynąć bezpośrednio na koszt energii, bo tak naprawdę koszt energii w dużej mierze, w zależności od branży, w której tak naprawdę działamy, jest albo głównym, albo jednym z głównych składowych naszego rachunku. Więc w pierwszej kolejności zastanowić się, co możemy w tym temacie zrobić. Niestety, jak rozmawia się z inwestorem i on oczywiście określa budżet, to zawsze na samym szarym końcu, jak już coś zostanie z tego budżetu, dobra, to resztę dajemy na światło. Bo jest takie przekonanie mylne, że światło czy też oświetlenie ma za zadanie tylko doświetlić daną przestrzeń. I tyle. A teraz, jeżeli zastosujemy odpowiedni projekt, jeżeli przede wszystkim dowiemy się, co się dzieje w tej przestrzeni, jakia kolorystyka została zastosowana, tak? Jakie materiały, kto jest w danej przestrzeni, dla kogo jest to oświetlenie, zastosujemy odpowiednią optykę, to ze swojego doświadczenia miałem projekty, w których potrafiłem zmniejszyć ilość opraw nawet o 50%. Zmniejszyć ilość opraw przy zachowaniu oczywiście wszelkich standardów. To jest pierwsza sprawa. I to jest tylko kwestia oświetlenia, tak? Czyli wymieniając powiedzmy oświetlenie starej generacji, starego typu, tak? Jakieś jarzeniówki i tak dalej, w zależności od starego typu. Na przykład na oświetlenie LED, oczywiście też odpowiedniej klasy, jesteśmy w stanie zredukować koszty plus minus 60-70%. To jest oczywiście średnia, w zależności od przykładu, który w tym momencie opracowujemy. Natomiast w momencie, kiedy do tego dołożymy jeszcze na przykład kontrolę oświetlenia, czyli oświetlenie, czy też system oświetleniowy będzie tak naprawdę sprawdzał, ile tego światła dziennego jest w danej przestrzeni i dostosowywał natężenie oświetlenia, tak, do tych warunków, to możemy jeszcze dodatkowo doliczyć 10-20%. Czyli taki inteligentny system, który wyczuwa ilość światła słonecznego i sam sobie decyduje, że nie potrzebujemy takiego natężenia światła dawać, tylko zmniejsza samemu. Tak. Masz na przykład, tak jak powiedziałeś, znajomych, którzy mają jakieś tam firmy, produkcje i tak dalej. Bądź biura. Czy zadałeś sobie kiedykolwiek pytanie, jak często musiałbyś upominać swoich pracowników, bądź twoi znajomi, żeby po wyjściu z sali na przykład wyłączyć światło? I czy wyłączają faktycznie światło? Ja sam kiedyś wynajmowałem bardzo duży budynek, to był ponad 450 metrów, jak dobrze pamiętam, kilkanaście tych pokoi i pamiętam, jaki tam był problem, gdzie ja próbowałem samemu jakieś czujki montować, żeby zmniejszyć te rachunki. Jak trudno było od mieszkańców uzyskać. Wyegzekwować. Tak, wyegzekwować właśnie tą kulturę takiej pracy, współpracy ze mną, bo oni nie płacili za ten rachunek. To był mój rachunek, ja musiałem płacić, więc ich to nie interesowało. Dokładnie. Także doskonale wiem, o czym mówisz. Więc widzisz, to jest jeden aspekt. Tak. Drugi aspekt to jest to, co wspomniałem. Jeżeli mamy kolorystykę odpowiednią i wiemy na przykład, że pomieszczenie jest białe, to zastosujemy odpowiednią ilość opraw, żeby wykorzystać odbicia światła od tych przestrzeni. Tak? No bo w białej przestrzeni będziemy używać mniej opraw. A jak ta przestrzeń będzie czarna, to całkowicie to wszystko wyjdzie inaczej, tak? Ten efekt będzie inny. Innym aspektem, i to jest to coś, co usłyszałem od klienta, co też fajnie otwiera oczy. Mianowicie opowiadał mi historię o kliencie, dla którego przeprowadzał modernizację oświetlenia. Była to firma coś pokroju hurtownika, tkanin bodajże bądź nici. No i wyglądało to w ten sposób, że jego klienci tego hurtownika, tak, przyjeżdżali ileś set kilometrów, wchodzili do tego, powiedzmy, magazynu, wybierali odpowiedni kolor i tak dalej, zamawiali nie paletę, nie dwie, tylko czasami tira. No i ten tir przyjeżdżał. W momencie, kiedy się to rozpakowało, klient patrzy, ale to nie ten kolor wybrałem. Albo ten kolor jest mdły, albo wygląda inaczej. No i następował zwrot. Co oczywiście odbiło się na odsetkach zwrotu w ciągu roku dla tej firmy i potencjalnie mogło się przyczynić do utraty takiego klienta. W momencie, kiedy wszedł projektant oświetlenia, zauważył przede wszystkim, czym dana branża, czym dana firma się zajmuje. Zastosował odpowiednie oprawy oświetleniowe, które dodatkowo podbijały tą kolorystykę, co w efekcie finalnym przyczyniło się do zmniejszenia ilości zwrotów dla tej firmy, czyli zmniejszeniu tak naprawdę kosztów operacyjnych i poprawieniu jego pozycji na rynku. Więc oświetlenie może mieć nawet taki pośredni wpływ, który bezpośrednio się przekłada na redukcję kosztów. I nie tylko kosztów za energię.
To, co wspomniałeś wcześniej, to może być samopoczucie twoich pracowników. Bardziej produktywni. Wiadomo, na tą składową wpływa wiele elementów. Kultura pracy i tak dalej, ale oświetlenie jest jedną z tych składowych. I pomijanie go, bądź świadomie ignorowanie go, no jest błędem. A fajny przykład związany z tą fabryką w Nici, bo są te bezpośrednie koszty, tak można powiedzieć, czyli rachunek, który przychodzi, widzimy i mówimy, no tyle płacimy tyle lub tyle, coś zmniejszymy, jest zmiana, ale nie widzimy, no przykład, o którym powiedziałeś, że jest klient, który może faktycznie nie dość, że zwrócić całego tira, a dwa, że następnym razem zamawiać u konkurencji. Słuchaj. Więc to może wpłynąć nie tylko na zmniejszenie ilości klientów, ale w jakiejś konsekwencji, jeśli nie zauważymy tego i nie zwrócimy uwagi na to, no to faktycznie może to położyć firmę. No bo przecież jeśli mówisz, że to jest zamówienie tira, a nie reklamówki towaru czy paczki, to jest faktycznie bardzo... Nie myślałem o tym nigdy w tym kontekście, powiem ci, więc to jest ciekawe, co mówisz. Dokładnie. Zastanawiam się, jak światło w naszym studiu działa na jakość naszych nagrań, jak zmiany tutaj, bo to też jest przecież to, co tutaj świeci nam w oczy, to nie jest zwykłe światło, to jest światło typowo studyjne i też ono na nas wpływa. Tak jak wspomniałeś, że na pewno to jest element niebieskiego światła. No tak, ale jakbyś go stosował powiedzmy przez cały dzień i nawet wieczorami, przez jakiś okres czasu, na pewno na ciebie wpłynie. Natomiast w momencie, kiedy jesteśmy w tym okresie dnia, tak, w którym tak naprawdę tego światła niebieskiego nawet na zewnątrz jest dużo, to nie będzie to miało takiego wpływu. No chyba, że jesteś bardzo rozregulowany tutaj, tak? No to no mamy takie przypadki, tak? Natomiast oświetlenie będzie miało wpływ, czy też projekt oświetleniowy dobrze skrojony pod nasze potrzeby, tak? Pod potrzeby klienta, pod jego branżę, pod tych użytkowników tej przestrzeni, tak? Bo mamy na przykład ogrom magazynów. I wiele z tych magazynów tak naprawdę działa samoistnie, bez dodatkowego czynnika ludzkiego, tak? Są automatyczne bądź półautomatyczne. Więc dlaczego światło ma się tam świecić 24/7? Ono ma się świecić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy człowiek wchodzi, ma na przykład coś sprawdzić, potwierdzić, a dalej może być zgaszone. Więc to są tego typu elementy. To są proste elementy, tylko że to się wiąże z pierwszym kosztem, tak? No bo koszt takiej inwestycji na pewno będzie dużo wyższy niż oprawa typu włącz-wyłącz. Tylko że nie myślimy, że oświetlenie może mieć wpływ, tak jak tutaj wspomniałem w tym przykładzie, na tego typu aspekty. I póki nas te aspekty nie uderzą po kieszeni, bądź w przypadku konkurencji nie stracimy tej naszej pozycji, to nie zdajemy sobie z tego sprawy. Albo w ogóle sobie nie zdajemy sprawy nawet po tym fakcie, bo tak jak powiedziałem, świadomość w kwestii oświetlenia jest niska. Po prostu. I to jest moja misja, żeby pokazać ludziom, jak oświetlenie może wpłynąć na nasze życie codzienne, na prowadzenie naszej firmy, na koszty operacyjne i pośrednio na samopoczucie naszych pracowników. Ja jestem właśnie na etapie wybierania światła do domu i montowania. Elektrycy siedzą i tam działają. Więc jakąś automatykę robisz też? Tak. Gdzieś tam to też jest w planie. Także słucham ciebie. Człowiek z misją, Emil Piotrowski. Emil, w ramach podziękowania za cały wór wiedzy, który dzisiaj przyniosłeś do nas do studia związany z oświetleniem. Ja też dużo dzisiaj wyniosłem, mam nadzieję, że wy też. Ale znowu zachęcam do czynności, nie do bierności, żeby nie tylko wysłuchać, ale żeby przede wszystkim coś zrobić, chociaż jedną rzecz w swoim biurze albo w swoim domu. A dla ciebie, Emil, prezent w temacie zdrowia, no bo dzisiaj zdrowie, no to poradnik zdrowia, bardzo proszę. Dziękuję. Wszystkiego dobrego, dzięki Emil za rozmowę. Dzięki wielkie. Trzymajcie się, cześć. Dziękujemy, że byłeś z nami. Jeśli wciąż odczuwasz dreszcz emocji po naszym show, nie krępuj się pokazać nam tego palcem w górę i zasubskrybować kanał, abyś nie przegapił kolejnych filmów. Nie zapomnij też zanurzyć się w wcześniejszych odcinkach na naszym kanale lub posłuchać ich w formie podcastu. Do zobaczenia!